bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas junjungan besar Muhammad Rasulullah, kepada kedua ibu bapa serta para guru kita terdahulu dengan sekali-kali kita lupa. Muslimin muslimat, para pendengar dirahmati Allah sekalian, saya mengucap banyak-banyak terima kasih kepada Tuan Guru Buya kerana selama ini saya mendengar ceramah beliau melalui YouTube, tapi kali ini saya dapat bersua bertentang mata dengan beliau. Sesungguhnya jarang kita temui seorang ulama, bukan sahaja ilmu syariat, malahan Tuan Guru Buya Syakur ini mempunyai ilmu hakikat dan makrifat. Tinggal lagi tuan-tuan pandai-pandailah menjuluknya untuk buah atau dibubur. Pandai-pandailah tuan-tuan memujuk beliau untuk menggugurkan ilmu yang tersirat di hati, yaitu ilmu hakikat. Muslim muslimat, para pendengar ibu masa sekalian, pada malam ini tidak ada apa-apa yang nak saya bicarakan, melainkan untuk menunaikan hajat Buya Syakur untuk saya memberi sepatah dua ucapan. Ucapan saya pada malam ini tidak lain dan tidak bukan, yaitu ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ingat, zikir itu bahasa Arab. Bahasa kita berarti ingat. Zikir bahasa Arab, bahasa kita artinya ingat. Artinya kita berzikir untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita datang beramai-ramai untuk ingat kepada Allah. Tetapi cuba jawab pertanyaan saya. Bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah tuan-tuan kenal? Tidak boleh. Jawab. Tidak boleh. Bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah tuan-tuan jumpa? Bisa. Boleh tidak? Boleh. Sudah tentu tidak bisa. Sudah tentu tidak boleh. Makanya kita sedap berzikir, berakid. Kita hanya mengenal nama Allah. Apakah kita telah mengenal Tuhan ampunya nama? Allah yang kita sebut itu nama. Mana Tuhan yang ampunya nama? Jangan lupa, jangan lalai, jangan alpa. Apa yang kita sebut itu hanya isim, hanya nama. Yang perlu kita ingat itu Tuhan yang ampunya nama. La hurufin wala syarf. Yang tidak ada huruf dan tidak ada suara. Mana ampunya nama? Ini yang perlu kita semat ke dalam dada kita. Allah itu nama. Allah bukan di bibir mulut, Allah bukan di suara, Allah bukan di lidah, Allah bukan di hati. Jikalau tidak ada mulut, apakah Allah tidak ada? Apakah Allah itu ada bila ada suara? Ini yang dikatakan ilmu tauhid, ilmu hakikat dan ilmu makrifat. Mana Tuhan yang ampunya nama? Muslim muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kelihatannya yang datang ini sudah berumur, sudah agak tua kebanyakannya. Tak lama lagi
kita akan meninggalkan alam ini sama ada esok ataupun lusa. Bayangkan jikalau kita mati dalam keadaan tidak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, apa bezanya kita dengan agama-agama lain? Allah datangkan kita ke dunia bukan bertujuan untuk beramal ibadah. Amal yang kita dirikan, ibadah yang kita lakukan, itu pemberian Allah kepada kita. Lama kita berdiri solat, yang mendirikan kita untuk bersolat lama itu Allah. Rajinnya kita, taatnya kita, takwanya kita, itu pemberian Allah kepada kita. Itu hak Allah. Kita bangga dengan sujud lama. Lamanya sujud kita itu adalah kudrat dan irada Allah, bukan kudrat irada kita. Mana bahagian kita untuk Allah? Dalam kita berdiri solat, mana hak kita? Berdiri, Allah yang bagi. Rukuk sujud, Allah yang bagi. Baca ayat indah, Allah yang bagi. Kita baca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi ta'ala. Hidup mati kita, amal ibadah kita untuk siapa? Tetapi bila Allah bertanya, wahai fulan bin si fulan, mana bahagian kau untuk aku di dalam solat? Tak ada. Tadi kamu kata kau nak menyerahkan amal ibadahmu kepada aku. Tak ada. Mana bahagian kau? Ada tak? Ini kita bangga dengan sujudnya, dengan tajwidnya, dengan zikirnya, dengan ratibnya. Macam mana kau mengangkat takbir? Allahu Akbar. Bagaimana nak menghadirkan Allah? Di mana stasiunnya, parkirnya? Sudahnya perkataan kita Allah. Sudahnya di mana? Berhentinya mana? Duduknya di mana? Stasiunnya, parkirnya di mana? Sudah kerana Allah begitu saja. Itu muslim-muslimat para pendengar yang dirahmati Allah. Saya merasa bangga datang ke sini semata-mata berjumpa dengan Tuan Guru Buya Syakur, kerana di dalam dadanya yang dalam ada mutiara yang indah. Ada mutiara yang indah. Tetapi ingat, dia tidak akan zahirkan kepada sembarangan orang. Jadi sebelum dia meninggalkan kita, kan usianya sudah 74-75 tahun, tidak mungkin dia hidup lagi 50-100 tahun. Sebelum dia meninggalkan kita, rajin-rajinlah berhadapan dengan beliau, bertalaki bertentang mata. Dia ada mutiara yang indah. Saya dapat tangkap apa yang dia ucapkan, karena saya punya besi berani yang sama dengan beliau. Magnet yang sama dengan beliau. Frekuensi. Di sebalik tersurat, di sebalik ucapan dia itu ada yang tersirat. Tetapi tuan-tuan tidak menghargainya. Jadi selepas ini mintalah tuan-tuan berhadapan dengan beliau, bertalaki mata, bertentang mata, minta sesuatu ilmu yang terpendam di dalam dada beliau. Jadi muslim-muslimat hadirin yang dirahmati Allah, bagaimanakah caranya kita nak ingat kepada Allah? Allah bukan di bibir, Allah bukan di suara, Allah bukan di ingatan. Zikir arti ingat. Bagaimana nak ingat kepada Allah? Kita selalu menggunakan akal untuk ingat kepada Allah. Sedangkan kita tahu akal itu makhluk Allah yang paling lemah. Akal ini makhluk Allah yang paling lemah. Bagaimana kita nak menggunakan makhluk yang paling lemah untuk mengingati Allah yang paling tinggi, yang paling berkuasa?
kita nak ingat Allah. Akal, fikiran tak boleh membawa kita untuk ingat kepada Allah. Yang boleh membawakan kita ingat kepada Allah itu Allah lah yang mendatangkan ingatan ingat kepada Dia. Yang membuat kita ingat kepada Allah, yang Allah lah yang mendatangkan ingatan di dalam akal kita untuk ingat kepada Allah. Jadi sebetulnya siapa yang ingat siapa? Yang mendatangkan ingatan ingat kepada kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak bisa, kita tak layak, kita tak boleh untuk ingat kepada Allah jika Allah tidak mendatangkan ingatan itu kepada kita. Betul tidak? Betul. Akal ini lemah. Mulut hanya membohong, mulut hanya penipu. Allah tahu yang kamu penipu. Jadi kalau kita tak tipu, mana Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana cara nak ingat kepada Allah? Allah tak boleh dibayang-bayangkan. Allah tak boleh digambar-gambarkan. Allah tak boleh disangka-sangkakan kerana Dia laisa kamitslihi syai'un. Tak sama dengan yang baharu. Bagaimana tuan-tuan nak bayangkan? Kita makhluk akal hanya boleh bayangkan perkara yang bersifat. Putih kita ingat, tinggi kita ingat, ya. Malam, siang kita ingat. Tetapi kalau benda itu tidak bersifat, bagaimana tuan-tuan nak ingat? Tak bisa. Allah, betul. Betul. Allah tidak bersifat. Kita ini akal makhluk manusia hanya boleh ingat sesuatu yang ada sifat. Macam hitam, macam arang, putih macam kapas, sejuk macam salju. Kita boleh bayangkan sesuatu yang bersifat. Tetapi Allah tidak ada sifat. Bagaimana tuan-tuan ini Allah? Cari di dada Buya Syakur. Setuju. Mantap. Apa kurangnya ilmu saya? Apa kurangnya? Bapak saya ulama, belajar dengan Tok Kenali Kelantan, Tok Kenali Kelantan Haji Ahmad Al-Fatani. Kenapa daripada Kuala Lumpur saya boleh sampai ke sini? Tapi tuan-tuan tak mau mengambil kesempatan ini. Sekali lagi saya menyeru kepada teman-teman di sini. Buya ini dia ada 6 lapis pintu, 7 lapis pintu untuk sampai ke ilmu hakikat. Koriklah, galilah, kajilah, berjumpalah dengan beliau. Tanya beliau, Buya, saya sudah 50 tahun Buya, tetapi saya belum mengenal Allah. Bolehkah Buya mengajar saya mengenal Allah? Mustahil dia tidak akan menceritakan. Tetapi tuan-tuan tak tanya. Tak ada. Kita tak perlu lagi membuang-buang masa membelajar alif bata kerana kita dah tua. Kita tak perlu lagi belajar rumus. Tak ada masa dah. Tanya yang paling mutakhir, iaitu mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belajar zikir ingat kepada Allah, tetapi ternyata kita tidak mengenal Allah. Kita sebut nama Allah, kita tidak mengenal Allah. Itu penipu dan pembohong. Jadi muslim-muslimat, para pendengar yang dimuliakan, sebelum saya mengakhiri, saya ingin berfungsi pengalaman. Muslim-muslimat, dengar baik-baik, jangan bercakap-cakap, ya. Tengok mata saya, tengok mulut saya, supaya ilmu itu dapat berkah. Kita ini muslim-muslimat umpamanya baju. Kita ini umpama apa? Umpama baju. Terkesima melihat baju cantik, baju lawa, baju comel, baju molek. Kita tak sedar yang bahawasanya baju itu asalnya kapas. Kita tak sedar
yang bahwasanya baju ini asalnya kapas. Begitu juga kita. Asal kita siapa? Asal kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Seumpama kapas. Kapas nak memperkenalkan dirinya dengan menzahirkan benang. Benang nak memperkenalkan dirinya dengan menzahirkan kain. Kain nak memperkenalkan dirinya dengan menzahirkan baju. Tetapi apabila kita memakai baju, kita lupa kapas. Apa tujuan Allah jadikan kita? Tujuan Allah jadikan kita ke dunia ini untuk menyatakan yang kita tidak ada. Dengar baik-baik. Kita maaf tuan guru. Sekali lagi saya ucapkan pada malam ini, Allah putuskan kita bukan untuk beribadah, karena ibadah itu Allah yang bagi. Tujuan kita hadir ke dunia ini untuk menyatakan kita tidak ada. Untuk menyatakan kita tidak ada. Mana kita? Tidak ada. Mana kita? Tak ada. Mata penglihatan siapa punya? Allah. Telinga pendengaran siapa punya? Allah. Ujung rambut siapa, ujung kaki siapa punya? Allah. Mana kita? Tak ada. Ini. Coba bangun anda satu orang. Baik. Nama siapa? Busiani. Mana Busiani? Coba tunjuk. Itu dada. Itu kepala. Itu pipi. Mana Busiani? Guru badan. Itu makanya kita datang ke dunia ini untuk menyatakan kita tidak ada. Ibadah Allah yang bagi. Usaha ikhtiar Allah yang bagi. Mana kita? Mana kita? Muslim-muslimat, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, arafa rabbahu fasara jasad. Barang siapa mengenal diri pasti mengenal Allah. Barang siapa mengenal Allah maka binasalah jasad. Barang siapa mengenal diri mengenal Allah. Barang siapa mengenal Allah maka binasalah jasadnya. Macam tadi nada usia. Mana dirinya? Kepala siapa punya? Allah. Seluruh tubuh siapa punya? Allah. Ada tak kita? Tak ada. Jika tidak ada kita, siapa yang ada? Allah. Allah. Tapi tak boleh mengaku aku Allah. Hati dua wujud. Jadi kita faham yang baju itu kapas. Baju itu sejatinya kapas. Jadi untuk melihat Allah tak perlu jauh-jauh. Wa fi anfusikum Apalah tu afala tubsirun. Kenapa kamu tak pilih diri kamu sendiri? Allah melihat Allah itu ada pada diri kita. Allah mendengar Allah ada pada diri kita. Kenapa kita tak tengok? Tetapi kita terlalai dengan keindahan baju. Buang baju, tinggal kain. Buang kain, tinggal benang. Buang benang, tinggal siapa? Kapas. Ini yang dikatakan ini. Buang tangan, buang kaki, buang seluruh jasad kita, buang amal ibadah. Karena semua milik Allah. Yang ada siapa? Allah. Allah. Maulah zikir kita, solat kita. Ini kita mengatakan kita bersolat, kita berzikir. Siapa kita? Kita ada atau tidak? Malaysia. Kita datang daripada kosong, maka kembali juga kosong. Sekarang juga kosong. Kalau ada di mana? Mana ada kita? Sekadar itu saja, Tuan Guru Buya Syakur. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah yang disampaikan oleh Tuan Guru Muhammad Asy'ari. Mudah-mudahan kita tidak hanya bisa mengingat Allah, tapi kita bisa sampai kepada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak dan Ibu yang saya hormati, untuk tausiah berikutnya akan disampaikan oleh Ibu
Maka